Ini hasil kurang meyakinkan. Itu jam tayang kan masuk. Swastiastu, Ton. Titiang ring Griya Gedé Buruan. Ratu Pranda Lingsir dadi kapelebon mangkin, rahina mangkin. Kita sudah penyandang lembu niki, mangda siaga-siaga niki, keluaran dengan maju. Mangda niki Padma Dwi sareng Tiang share dumun nggih, share dumun. Semeton Satria, mangda nyaki lembu. Suksma. Rama dakulan niki mangda ngranjing-ngranjing ring lembu. Jadi, nunas. Nunas ring Bendésa Tengkulak niki, mangda niki pos. Ada pisan? Bendésa Tengkulak. Oh. Ya, rahayu. Nanti video lebih lengkap tiang tampilkan di video, tiang take video nggih. Tiang di sini tiang take video. Di sini tiang take video. Tiang dapat 8 menit aja, nanti tiang take video niki nggih. Take video tiang tampilkan. Nunas tulung wénten nitenan nika ring ajeng nggih, ini tampilkan ulang nanti. Cik. Pamargi kakawitin antuk angklung, sampun. Oh. Raris senjata. Jam 6. Sampai jam 6 kemarin. Sampun. Saudara sampai jam 6. Bajran nunas ke depan nggih. Wusan Déwata nawa sanga. Nggih. Upacara raris lembu. Ring sampun wusan lembu. Napi pangayab langanjur tengkulak. Raris, Ring ungkur nika malih jebos wénten penatas jalan, wénten pewayangan Betari Lepas, wénten pranda magayut sareng kalih jagi makta pican pranda nabé duké nguni. Jadi ngiring Ida mangkin jagi kaplebuang taler. Tunas titiang malih jebos mangda wénten nyanggra indik gayut Ida Betara, Penanda Istri. Nah, ngranjing dumun, ngranjing niki. Gong tengkulak. Wusan punika wau napi malih jebos, penuntunan lantaran piniuntah Padma. Malih jebos niki pangayawan ayu ring sampuné Ida Betara munggah ring Padma, mangda indik pangayah raris alit-alit griya mangda siaga. Gus D, Gus Indra, Ugus, Gus Wira riki ring lembu, ring batis lembu nggih. Silakan dikomen di kolom komentar. Indra, Indra, melinggih aja, nggak usah berdiri. Nah, tampilkan live apa tiang take video niki? Tiang bawa HP satu aja niki. Dayu Cik, oh sudah. Ring ajeng, ring ajeng. Nggih. Terus dikomen, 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 silahkan. Sarengin, ya, Citra sami ini. Atau tiang take video aja ya. Gus Win penatas jalan, Gus Win. Lagi 2 menit, tiang take video aja ya, biar dapat 8 menit aja live sekarang. Pak Badung, gayut medal malu gayut. Yang gayut, gayut. Kakali ngiring pranda. Ring Padma malih jebos wénten pranda sareng tiga jagi munggah ring Padma nggih. Asiki Ida Pranda Siangan jagi napi makta pangibas-ibas nika Ida ring beduur. Raris sareng kalih malih jebos pranda iriki duén Ratu titiang sareng sami ring Griya Wanayu kasarengan pranda jagi ngamargiang sekerura. Kairing sareng titiang malih jebos wulaka mener utawi ngabé Ida rika ring Padma. Semeton tengkulak. Halo, swastiastu, jangan lupa subscribe Raksu Bali dan channel Satu Prabawa. Mantap. Dukung terus Gedung Anyar. Gayut terus, gayut, gelisan medalan gayut, gayut. Mangda prasida harus ngiring Ida Betari Lepas, ada. Terus tiang gayut, mangda